Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi an'amanna bi nikmatil iman wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sobi ajma'ina imma. Alhamdulillah kepada saudara semua di manapun berada. Hari ini kita bersua kembali dan semoga saudara di sana diberikan kelimpahan rezeki, diberikan kesehatan, diberikan manfaat ilmu-ilmu yang dipelajari. Amin amin ya robbal alamin. Dan pada hari ini, Mbak Salim akan mengijazahkan ilmu batin menusuk dari dalam. Ada seseorang yang teraniaya, namun dia tidak bisa membalas Pengaruh dan kekuatan dia kalah telak. Nah, pada suatu hari dia mengamalkan salah satu amalan hikmah karena keadaan terdesak, maka seseorang itu mengamalkan amalan ini karena sudah tidak ada jalan yang lainnya. Orang tersebut benar-benar teraniaya, ya, yang menganiaya adalah orang yang jahat dan orang yang zalim. Atau seorang penguasa yang mana sangat meresahkan, selain itu juga agar kejahatannya ini tidak menurun atau ditiru oleh orang lain untuk memberi efek cira seperti itu, maka lakukanlah segera, yaitu dengan sholat hajat dua rakaat pada malam hari. Setelah itu, saudara duduk bersila dan bacalah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sebanyak 333 kali. Bismillah ini ditulis di kertas putih HVS. Dengan tinta warna hitam. Seperti ini menulisnya. Dan yang basalim lingkari ini Tulis nama si target Buatlah tujuh lembar tulisan tersebut Jadi setelah saudara membaca Bismillah sebanyak 333 kali ini Lalu kita menulis satu persatu Di kertas HVS Sebanyak tujuh kertas Nah setelah tujuh kertas ini saudara buat lipatlah yang rapi dan bungkus dengan plastik atau diisolasi. Setelah itu, malam hari itu juga pendamlah bungkusan ini di dalam tanah. Bisa dipendam di depan rumah, bisa dipendam di belakang rumah. Namun bila lawan atau musuh saudara sangat zalim sekali dan meresahkan, bisa ditanam di makam. Makam tidak makam sembarangan, ya. Taruhlah di dekat keranda. Di pemakaman tersebut pasti ada tempat untuk menaruh keranda. Nah, pendamlah di sampingnya, bebas. Intinya, di sampingnya keranda ini bila lawan saudara sangat ekstrim atau meresahkan sekali Bila lawan saudara atau orang zalim tersebut biasa-biasa saja Maka cukup dipendam di depan atau belakang rumah saudara Lakukanlah hal ini secara rutin selama tiga hari Jadi setiap malam saudara melakukan ritual ini ya dan menulis di kertas HPS sebanyak tujuh lembar, nah, insya Allah lawan yang saudara tujuh tersebut akan lemah di dalam kehidupannya. Yang biasanya semangat, yang biasanya arogan, tiba-tiba sakit-sakitan, merasa ketakutan di dalam dirinya. Nanti saudara akan bisa melihat setelah tiga hari bila hal-hal negatif. Telah terjadi kepada orang zalim tersebut, maka saudara wajib mengambil bungkusan itu. Ya, ambil dan bakarlah. Niatkan sebelum kita membakar, niatkan untuk melepaskan hukuman ini. Jadi, setelah saudara niatkan untuk melepaskan hukuman kepada si target, maka dengan sendirinya. Sandet batin ini akan pudar, tapi perlu dipahami bahwa amalan ini sangat membahayakan dan bisa membuat dosa kita bila tidak terpaksa. Nah, untuk itu, para saudaraku, silakan diamalkan bila saudara sangat terdesak. Bila tidak terdesak, jangan coba-coba menggunakannya. Demikian keilmuan ini, semoga bermanfaat bagi saudara semua. Dan ikutin terus channel Mbah Salim dimanapun saudara berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.